Күндү биһиги эрэллэрбит, оҕолорбут, ытыктабыллаах учууталлар, эһиги барыгытын кэлэн иһэр 2024 сылынан улуус салалтатын аатыттан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэбин тиэрдэбин. Аһар эрэ сылга эһиги үөрэххитинэн спортка уонна даҕаны атын хайысхаларга бастыҥнарынан ааттанан күн бүгүн бу тэрээһиҥҥэ кэлэн кыттыыны ылаҕыт. Хас биирдиигитигэр бу учууталларбыт, иитэр, үөрэтэр биир үлэһиттэрбит биэрэр билиилэрин толору баһылааҥҥыт, атын оҕолорбутугар холобур буолаҕыт уонна эһиги ситиһиилэргититтэн биһиги улаханнык үөрэбит уонна инникитин үөрэҕи билиини баһылаан олох киэҥ суолугар аҕыйах кэминэн үктэниэххит, үрдүкү кылаастаргыт бары. Онон баҕарыам этэ барыгытыгар бастатан туран бу олоххо киһи биир сүрүн тугу быһаарыныахтаах, ол ханнык идэни баһылыыбын диэн. Ону быһаарыныахпытын наада, сөбүлүүр идэҕитин хайаан даҕаны баһылаан уонна кэмигэр үчүгэй баайтык үөрэнэн бараҥҥыт бастыҥ үлэһит буоларга дьулуһуохтааххыт уонна ол үлэҕитин-хамнаскытын үчүгэй баайтык былааннааҥҥыт үөрэниэххит уонна үлэлиэххит диэммин мин эһиэхэ баҕа санаабын тиэрдэбин. Баҕарыам этэ эһиэхэ туох баар бары үчүгэйи, бу кэлэн иһэр сыл эһиэхэ үтүөнү эрэ аҕаллын уонна бу 24 сыллаахха Эһиги өссө элбэх билиини ылан, ситиһиилэргитин өссө чиҥэтэҥҥит, өссө хаҥатаҥҥыт, бу атастаргытыгар, доҕотторгутугар, бырааттаргытыгар, балыстаргытыгар төгүрүччү холобур буолун диэммин эһиэхэ бэйэм алгыс тылбын аныыбын. Этэҥҥэ буолун, ситиһиилээх буоллун, барыгытын кэлэн иһэр 2024 сылынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит!